Helo, Tegwen dwi a dwi'n astudio gradd Cymraeg Proffesiynol fyny ym Mhrifysgol Bangor. Mae'r Gymraeg yn iaith, ond mae'n lot mwy nag iaith hefyd. Nes i dewis astudio Gymraeg oherwydd oes mae yna ochr gramadeg, ond mae hyn jyst yn agor y drws i ddiwylliant cyfoethog y Cymru, sef rhywbeth nad oes gan pawb y fraint i allu ddarganfod. Yn bersonol, fy hoff bwnc o fewn y gradd ydy'r ochr dadansoddi llenyddol. Dyn ni'n cael y cyfle i astudio gweithiau o gwahanol adegau yn hanes, o amser Mabinogion hyd at gweithiau sy'n newydd cael eu rhyddhau sy'n wir yn gyffrous. A dwi hefyd yn licio'r ochr dadansoddi llenyddiaeth ffeministaidd yn wir achos dyn ni ddim yn cael cyfle i astudio lot o lenyddiaeth gan menywod yn ystod y cwrs lefel A. Mae gwneud gradd yn y Gymraeg wir yn mynd i bod yn ddefnyddiol ar gyfer fy nyfodol. Dwi'n meddwl bod yna lot o bwysau ar pobl ifanc i penderfynu be maen nhw eisiau wneud pan maen nhw'n hŷn. A dwi am roi'r llaw i fyny, dwi'm yn gwybod beth dwi eisiau wneud pan dwi'n hŷn. Ond mae'r Gymraeg jyst yn agor fyny llwyth o opsiynau. A waith be mae pobl yn feddwl, nid jyst trywydd fod yn athrawes sy'n dod ar ôl astudio Gymraeg. Mae yna opsiwn i fod yn cyfieithydd, mae yna opsiwn i gweithio yn y cyfryngau. Dwi'm yn gwybod beth dwi eisiau wneud, ond dwi'n gwybod yn sicr dwi eisiau wneud yn y Gymraeg, a dwi eisiau cael y sgiliau mae gwneud gradd yn y Gymraeg yn mynd i gallu roi i fi. Y peth gorau am yr iaith Gymraeg, lle dwi'n dechrau, rili, mae'r Gymraeg jyst yn iaith hollol unigryw, a dwi'n meddwl nes i gwylio darlith gan Mhrifysgol Bangor yn ddiweddar, a oedd hi'n sôn am rhywbeth gramadegol yn y Gymraeg nath wir wneud fi sylwi pa mor arbennig oedd yr iaith Gymraeg i ni. So nath hi deud, reit, yn y Saesneg, dyn ni'n deud bod rhywbeth efo ni, dyn ni'n deud I have X, for example. A yn y Gymraeg, dyn ni'n deud mae gen i, sef X is with me. A mae hynna jyst yn pwysleisio pa mor materyddol ydy ein cymdeithas ni. Fatha, enghraifft, y cotiau yma, gennau cotiau nawr, ond dwi'n mynd i cael gwared ar y cotiau yma pan dwi'n 80, enghraifft. Ond mae'r iaith Gymraeg dal am fod efo fi pan dwi'n 80, gobeithio. A mae hynna jyst yn pwysleisio, mae'r iaith efo ni trwy'r amser, dim ots am y pethau materyddol sydd o'n cwmpas ni, y iaith sy'n bwysig a'r iaith Gymraeg sy'n bwysig. Y cyngor swn i'n rhoi i'r rai sy'n meddwl astudio Gymraeg yn y brifysgol ydy, mae'n mynd i bod yn heriol weithiau, dwi'n gwybod hynny, ond mae'r manteision dych chi am ennill o astudio Gymraeg yn y brifysgol yn mynd i bod yn brawf o'ch waith caled, a mae y byd gwaith yn galw am sgiliau yn y Gymraeg, felly dych chi wir yn mynd i bod yn sefyllfa da wrth dechrau eich gyrfa yn y Gymraeg.